Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Vawisun chu inspiration video ang deu kong siem tum a. Zani lai khan U Rot kha ka message a, a video comment na khan WhatsApp number mi pek ka ti a, mi pek ngei a chu. Awle, vawisuna kong hril nuom tak chu, tulai eini Hmar YouTuber ei tam ta em em a. Ana chu YouTuber chi te rek rek chau, subscriber tlawm te te, 200, 300, 500, a ṭhen chu 1000, 10000 le 50000 ti dam an um ta a. Khi Mizoram tieng ei unauhai lem chu 132000 zaw te khawl rik lem chu nei ta a. Jess Hmar 60000, sorry, 56000 vel chu nei ta a. Chu kha U Rot YouTube comment na khan, i video comment khan a WhatsApp number ka zuk nei a, ka zuk hril pek a. Chu ama khan mi lo support em em a, ka lawm a, lawmthu ka hril nghal a. Tuhin hi U Rot ana lo subscribe inla, ama khawm a channel ana, a channel subscriber 480 vel nei niin ka hriet a, zani lai khan. Chu tulai hi hnam changkang unau ṭhenkhat hi Mizoram, Mizohai ti diem Hmar an nia chu Mizoram le Mizo ṭawng an hmang a, hi a ni a, hi an changkang khawp el a. An ruolhai le an promote tu seng a, eini khawm chuong chun mi hnam changkanghai le ram changkanghai thaw dan entawn inla, promote inla. Everybody need inspiration. Everybody needs inspiration. A nal khawp el a, ha, ka ngaina a. Chun inspiration hi poimaw seng a, mi tinin inspire tu ei nei naw chun hma tieng pei a hmasawn thei naw ding a, chuleiin chun tuta channel lo en ran khawm hi mi lo share pek inla, chun subscribe naw hi mi lo subscribe pek inla. YouTuber ei tam em em a, Hmar lai khawm, kei lem chu naupang te chu kan hnik ve reng reng a. Acting khawm ka thiem naw, vlog lem chu ka thiem naw khawp el a. Ana chu inhnikna leiin hi video chin te te kong siem hlak a. Instagram a mi lo follow inla, Daniel Electric tiin. Chun Facebook page hai khawm ka siem a, ana chu hai kha chu nakie le long hril pei ding a ni ta. Chun YouTuber an tam a, hma tieng pei a in promote thei dan ding group hai khawm an mi pe ta. A ṭhen chun mi support a, a ṭhen chun mi support naw a, ana chu eini hnam tlawm te, hnam tlawm te ti inla, ei tam a chu hmun hrang hrang ei um a, en check dar khawp el a, hi district chu ei nei a, ana chu state hai ei la nei naw leiin mi population ei tlawm a, hmun hrang hranga um dar ei ni lei hin, hieng ang promote hi an tak em em a, location a zir rak naw leiin chun ei ṭawng le equipment lak ei nei ṭhat thei tawl naw bawk si leiin, ana chu ei hnik ve reng reng a, ei thaw chu ning a ta, hi hla sak thiem tam tak, hieng Joshua Buhril, Vincent Hekte ti dam an um nuol a, an YouTube channel nei. Ana chu subscriber ti angin an thiemna le inhmel un subscriber an nei tlawm thei khawp el a, san chu Hmarhai in promote hi chau em niin ka hriet a. Kei chu Hmar channel ka hmu taphawt chu ka lo subscribe pek zung zung hlak a na YouTube a dam hin. Ka lo ngaina tawl thei a, ka lo ngaisang tawl thei a, hieng ang YouTube inhnel ti vel, hla sak thiem, a bikin hla sak thiem hai lem chu ka ngaina a kei. Chun YouTube ei hnel chun hriet ding chu, a en hlak hai khawm kha video in lo enna ha channel hai kha lo subscribe inla, a thei lem chun ei ruolhai naw le mi dang dang kuoma lo share inla, subscribe ding lo hril pek inla, khang kha in promote theina um sun a na. A san chu state hai ei nei naw a, bum ei um thei naw leiin, mihriem a check ka dar ei um leiin, hieng hi an tak khawp el a, hriet ngai lo tam tak YouTuber an tam a, chuonghai khawm chu sienla, ka hriet ngai naw hai khawm kem ni sienla, lo promote, lo share pei tan channel hai an video hai kha, ei ṭhangpui theina um sun a na khang kha, kha ei zuk share pek sung a naw le ei ruolhai kuoma ei zuk thawn sung kha minute inzam a lak naw, Facebook hai, Instagram a naw le WhatsApp hai inhnel a, nuoma fimthu zuk thaw bur nei in kha share sung khawm a sawt naw a, chuleiin chun lo share pek inla, unau, hi video, YouTube video siem hlak hai lo hlutsak in lo ngaisak Annawleh lo ngaina in, ei inṭhangpuina um sun, ei inṭhangpui theina um sun ang hai kha lo thaw inla, chuong chu ka hung infui dawk cheu ni sien la. Chun mi pakhat WhatsApp, Facebook-a ni a link ka zuk share a, mi lo support ro tiin ka ti a, aw ti a, mi lo share pek la thei chun ka ti a, aw ti a. Chu aw ti khan i fel de ka ti a, chu ei inṭhangpui theina um sun a ti a, ama kha ka lawm khawp el a, a hming chu ka theinghil nawk ta. Khang kha thaw hlak ding a na, i hnam hlawm te na, khang i suk changkangna ding annawleh hma tieng pei, hmaisawn peina ding khang lo share tu i ta ruolhai le, lo subscribe tu peiin annawleh, la hre lo channel ei hriet naw hai khawm ni sien la inhril tu peiin, in promote theina dingin chu ka hung fiel nawk cheu ni sien la. Awle, khang ka hung hril hai po kha vawisuna ding chun a hun tawk ni sien la, i ṭawng hmai le hril suol annawleh ṭawng suol dam i nei chun, annawleh mi dit naw zawng, annawleh mi ngai pei naw zawng dam ei lo hril an chun in ngai thiem ei ta, mihriem chu suksuol, intik lai khawm ei suksuol hi a um thei na, suksuol naw chun sukṭhat um ngai naw an ti ang khan. I video entu po po haiin mi lo hlut sakin ka channel hi lo subscribe inla, ka channel YouTubers annawleh dang dang hming ka hung hril hai um kha lo subscribe pek inla, a dang dang in ruolhai lo hrilin lo promote in lo share in lo support tu seng ei tiu in rengin. Ok, ni phawt raw se, video dang ei hmu nawk ei tiu le.